Hoy vamos a comenzar con esa primera afirmación. So today we're going to start with the first mission statement. Cuando Jesús les dijo a sus discípulos, When Jesus told his disciples, yo soy la vid verdadera. he said, I am the living vine. Y el tema, o más bien dicho, la porción bíblica que vamos a ocupar está en el Evangelio según San Juan, And what we're going to be using, it's in the book of John. en el capítulo 5 And the scripture is verse John chapter y 15. también el versículo número 5. And we're going to go ahead and use verse 5. Y la Biblia dice de la manera siguiente, And the Bible reads this way. yo soy la vid, vosotros los pámpanos, y el que permanece en mí y yo en él, este lleva mucho fruto, porque separados de mí nada podéis hacer. So chapter 15 verse 5 reads, I am the vine, you are the branches. A man remains in me and I in him. He will bear much fruit. Apart from me, you cannot do nothing. Cuando nosotros comenzamos a ver estas afirmaciones que Jesús está dando When we start to see the mission statements that Jesus is sending or saying, y comenzamos a ver esta declaración que Jesús les hizo a sus discípulos aquí en el Evangelio de Juan, and we start to see the declarations that Jesus gave his disciples, y comenzamos a contextualizar este pasaje, and we start to see the statement, es entonces cuando comienza a tomar relevancia para cada uno de nosotros. and that's at the moment when we start to reflect on it and it makes sense. Si to us. nosotros hacemos un poquito de historia en lo que está pasando aquí en este pasaje, So if we go back and give a little bit of history of what's going on in this passage, nos damos cuenta que comenzando en el Evangelio de Juan en el capítulo 13, so if we go back to John chapter 13, Jesús está hablando a sus discípulos Jesus is now speaking to his disciples. y es en aquel momento cuando Jesús se había reunido con ellos para celebrar la Pascua. And it's the moment where Jesus has gathered his people to be able to celebrate the feast. Y esto tiene que ver antes de aquel evento que nosotros conocemos en la Biblia como el arresto de Jesús. And this is way before the event when Jesus is arrested. Porque ya en el capítulo 18 del Evangelio de Juan, Because now in chapter 18 of the book of John, nosotros encontramos ya el arresto de Jesús. then we find where Jesus was actually arrested. Es decir, que entre medio el capítulo 13 y el versículo 18 del Evangelio de Juan, So between chapter 13 and chapter 18 in the book of John, nosotros tenemos esa conversación de Jesús y sus discípulos. we have this conversation with Jesus and his disciples. Esa fue la última cena que Jesús tuvo con ellos. This was the last dinner that Jesus had with his disciples. Ese fue el último momento que él tuvo que pasar con ellos, ahí estar conviviendo, compartiendo juntamente. This was the last moment where he was able to share with his disciples. Es decir, fue la última cena que Jesús tuvo con ellos. It was the last dinner that Jesus had with his disciples. Y yo pregunto, So then I asked, si usted supiera que hoy en esta tarde va a morir y ya le quedan unas cuantas horas, if you knew that a couple of hours from now you were going to die, y tuviera la oportunidad de platicar con su familia, and you had the opportunity to speak to your family, sentarse con sus amigos be able to sit down with your y friends darles una palabra, darles un consejo, and give them a word, give them an advice, ¿qué usted les diría? what will you tell them? ¿Qué usted le diría a un familiar que usted sabe que ya el siguiente día no va a amanecer por ahí vivo? Maybe the relative that you know that tomorrow they won't be alive. ¿Qué palabras usted le diría a esa persona? What words will you share with that person? Yo me imagino que le diera un buen consejo para que en la vida le fuera bien. I probably think you'll give him a good advice so his life will be well. Yo creo que cada uno de nosotros le diría, mira, pórtate bien porque la vida es así, es de esta manera, pero si tú te portas bien, todo va a estar bien. I imagine that you would say, oh, friend, please be well, behave, because life is quite critical. Si nosotros estuviéramos pasando por ese momento, yo creo que cada uno de nosotros diéramos un buen consejo. I believe if we were going through that moment, we would give a good advice to our friend. Un buen consejo para que la familia funcione bien. A good advice so the family will function well. ¿Cuántas veces nosotros no hemos visto personas que ya están en los últimos momentos de su vida y comienzan a darles buenos consejos a sus hijos, a sus familiares? You know, people when they're at the last moments before death, they start giving good advice and telling their friends and their children what to do. Bueno, en medio de este contexto, So in the middle of this context, Jesús declaró esa palabra a sus discípulos. Jesus started to declare this words to his disciples. Y Él les dice, yo soy la vid, He says, I am the vine,
vine, vosotros sois las ramas o a los pámpanos. and you are the vines, you are the branches. Y sigue diciendo, el que está en mí And he said, and those who are within me, y yo en él, and I am in them, este lleva mucho fruto, this one will bear much fruit. porque sin mí Because without me, nada podéis hacer. you are unable to do nothing. Qué importante las palabras que Jesús estaba compartiendo con sus discípulos. These words are so important that Jesus was sharing with his family, with the disciples. Y por esa razón para nuestro tiempo y para nosotros esto tiene gran relevancia. So then for us at this time, it's so important for these words to be heard. Esta declaración es muy importante para cada uno de nosotros los creyentes. This declaration is so important for us as Christian believers. ¿Por qué razón? What is the reason for that? Porque si nosotros no estamos conectados con Dios, Because if we are not connected with God, cuando no hay esa conexión con Dios, when there is that connection does not exist, nuestra vida comienza a secarse. then our life starts to go ahead and dry up. Nuestra vida comienza a ponerse así como esta rama. Then our life starts to turn like this branch. Y este es el consejo que Jesús nos está dando hoy en esta tarde, que se lo dio a sus discípulos hace 2000 años atrás. And this is the advice that Jesus has given to us today that he shared with his disciples about 2,000 years Y ago. Él les está diciendo, And he is telling them cuando exactly ustedes this. están conectados conmigo, He says, when you are connected to me, nosotros somos las ramas, we are the branches. Él es la vid, He is the living y vine, nosotros somos las ramas que están acá. and we are the branches that are hanging ¿Y out. qué es lo que pasa con nuestra vida So then what happens with our lives? cuando nosotros nos desconectamos de Dios? When we disconnect from God, Los comenzamos a poner así, then we start to turn this way. secos, We become dry, sin felicidad, with no happiness. con amargura. We're so reluctant. Así que Jesús, So then en Jesus, los últimos momentos de su vida, in the last moments of his life, les está dando ese consejo a sus he's discípulos giving them this advice to his disciples. y les está diciendo, And he's telling them, para que lleven mucho fruto, so that you could bear a lot of fruit, es necesario it is totally que necessary estén conectados a la vid verdadera. that you need to be connected to the Y living Él les vine. declara y le dice, yo soy la vid And verdadera. he says, I am the living Y vine. el que está en mí And the one that's in me llevará mucho will fruto. bear a lot of fruit. Esto es importante para nosotros hoy This en is este so tiempo. important for us at this time. Porque tenemos que estar conectados a Dios. Because we need to be connected to God. Dígale a su vecino, tenemos que estar conectados con Jesús. Come on, tell your neighbor, we need to be connected to God. De lo contrario, solamente vas a hacer ruido. Because they say, on the contrary, you're just going to make a whole bunch of noise. Y eso es lo que sucede en la vida de muchas personas. And that's what happens in the lives of a lot of people. Se desconectaron de Dios They disconnected from God, y solamente quedó el polvadera, la humadera por ahí. and all you see Pero is están smoke así and de dust secos. because they're all dried up. Sin ninguna hojita verde, They have no secos, green secos leaves. como la lengua de un loro que ha hablado toda la noche. You know, they're dry as the tongue of a parrot who has spoken the whole night. Así hay muchos cristianos hoy en día. So this is what you have for many Christian believers Porque se nowadays. han desconectado de Dios. Because they have disconnected from the Y from ese God our Lord. consejo que Jesús nos está dando And this is the advice that Jesus is giving to es que us. si en nuestra vida debemos de tener esos frutos, It says that we need to be able to bear fruit. tenemos que estar conectados. We need to be able to be connected to Him. Porque Jesús dijo en Juan 15:1, Because Jesus said in chapter 15, verse yo soy 1, la vid verdadera. I am the true vine. Él es He is. la vid verdadera. He is the true vine. Por eso hoy en esta serie estamos hablando yo soy. That's why the series is titled I Am. Porque Él declaró, Because He declared, yo soy He said, I am. la vid verdadera. I am the true and living vine. Pero bueno, pastor, alguien podría decir, Well, then, Pastor, somebody could say, pastor, yo voy a ganar mucho más dinero para dar frutos. oh, Pastor, I'm going to just make so much money to bear more fruit. ¿Usted cree que puede florecer? Do you think it's possible it could flourish this way? Si este está seco y la mete ahí, "Oh, pastor, yo voy a meterme en el vino, en la felicidad, va a ser dinero para llevar más Pastor, I'm just fruto. going to drag myself and just bear my life within the drinks and the happiness and money. No funciona, Do you think it works? It doesn't. no funciona. It doesn't work. ¿eh?
La gente podrá decir, Many people could say, oh, pastor, yo voy a alcanzar un estatus social alto oh, Pastor, I'm going to reach a status in my social life, a very high status, para llevar mucho fruto. so that I could then bear a lot of fruit. No, No, no funciona así. it doesn't work that way. La gente podrá tener un estatus social alto, People could probably have a very high standard in their social life. pero si no está conectado a Dios, But if they're not connected to God, no hay frutos. there is no fruit. Posiblemente otro va a decir, It's possible someone else would say, como a veces sucede en muchas congregaciones, like it usually happens in most congregations. voy a usar toda la tecnología, me voy a comprar, pastor, un iPhone de último modelo, Oh, Pastor, I'm going to buy, this iPhone, the last model. me voy a comprar el mejor carro, pastor, para así dar frutos. Oh, Pastor, I'm going to buy the best car to be able to give fruit. Pastor, voy a comprarme lo mejor que hay en tecnología Oh, hoy en este Pastor, I'm tiempo. going to buy the best technology there is. No, Nope. todo eso es vanidad. All that is vain. Oh, pastor, entonces me voy a hacer conocido, voy a sacar anuncios por todos lados para que todos me conozcan y así tener frutos. Oh, Pastor, I'm just going to go ahead and announce myself everywhere and everybody would know who I am. No, No, no da resultados. it doesn't give any result. Pastor, entonces voy a hacer muchos discípulos y voy a tener muchos seguidores para tener muchos frutos. Oh, Pastor, I'm going to go ahead and produce many disciples and then I'm going to give No, fruit. no funciona. No, it doesn't work. Esos no son los frutos que Jesús está buscando en nosotros. Those are not the fruits that Jesus was talking about in this scripture. No es la cantidad de gente que nos sigue los frutos. It is not the amount of people that follow you what the fruits are. Y entonces, So then what is he talking about? ¿de qué estamos hablando hoy? So then what are we talking about? ¿Qué estamos hablando? We are talking about Que para llevar fruto that in order for us to have fruit, necesitamos estar conectados con Dios. we need to be connected to God. Eso es lo que la Biblia nos está declarando. That is what the Bible is declaring to us today. Es simple. It is so simple. Sencillamente simple. It is very simple. La Biblia dice, si nosotros no estamos conectados a Dios, The Bible says if you are not connected to God, no hay vida. then there is no life. Estamos secos. Then we are all dried. Si no hay esa conexión con Dios, If there isn't that connection with God, por esa razón necesitamos cada día más conectarnos con Dios. that is why we need to be connected to God more and more. Y yo le voy a repetir esta palabra hoy en esta tarde muchas veces And today I'm going to repeat these words many, many times para que no se le olvide so that you don't forget them. que cuando nosotros nos desconectamos de Dios, That when we disconnect ourselves from God, no hay producción de fruto. there is no production of fruit. No tenemos vida. We no longer have life. Así que el primer pensamiento que yo puedo extraer de este pasaje en esta tarde So the first thought that I could take out from the scriptures today, es is que debemos de estar conectados a Dios para producir frutos. that we need to be connected to God in order to produce fruit. Porque eso es lo que dijo Jesús. Because that is what Jesus said. Yo soy la vid He said, I am the true y vine, vosotros son las ramas. and you are the branches. Los pámpanos, dice la versión mía. And it says, you are the branches. Y el que está en mí And the one that is within y me, yo en él, and I am in him, este lleva mucho fruto. this will bear a lot of fruit. Porque separados de mí, dijo It says, Jesús, because when you are separated from me, Jesus said, nada podéis hacer. nothing you are able to do. Qué importante, hermanos. So how important this is Mantener esa conexión con Dios. to maintain the connection with God. Porque cuando no hay o no existe esa conexión con Dios, no podemos hacer nada. Because when that connection does not exist with God, we cannot do anything. Pero vea una cosa, But let's go ahead and take a look at this. aquí nos está hablando de fruto. He here is talking about fruit. Y este fruto que nos está hablando acá And this fruit that he is talking about here, no es cualquier fruto. it is not just any type of fruit. La carta a los Gálatas The scripture written to Galatians, nos habla de los frutos del Espíritu. it talks to about the fruits of the Holy ¿Y Spirit. cuáles son esos frutos del Espíritu que el apóstol Pablo les dijo a los de Galacia? So then what are the fruits that the apostle went ahead and told them about in the book of Galatians? Ese fruto del Espíritu es The fruit of the Spirit is amor, love, gozo, joy, paz, peace,
paciencia, patience, fe, faith, bondad, to be kind, mansedumbre, to be very settled, templanza, to be able to have patience, benignidad. to be able to be benevolent with others. A estos frutos Jesús se estaba refiriendo cuando les dijo, To these fruits Jesus was referring to in the scriptures. si ustedes no están en mí, He says, if you are not in me, no podrán dar esos frutos. you are not going to be able to bear this En fruit. otras palabras, In other words, si nosotros no estamos conectados a Jesús, if we are not connected to the Lord, será un amor, o podemos dar un amor, pero quizás vano. if maybe the love that we're going to give, it's going to be a love that's just going to be vain. Podemos tener quizás un gozo pasajero, We could have a love that is joy that's just going to be passive. una paz que se nos va en cualquier momento, en un medio pleito se nos quita la paz. Any type of peace that just is removed from every little argument that we may have. A ver, ¿cuántos de ustedes se les ha ido la paz en un medio pleito? When you have had a little fight, does your peace go away? Y fue una discusión ahí quizás con alguien y de repente se puso medio seria la cosa. And then you had a fight with somebody, and all of a sudden you were just not at peace anymore. Pero el que tiene el fruto del Espíritu But those that have the fruit of the Spirit, puede tener guerras, they can have war, puede estar en situaciones difíciles y puede estar en paz, tranquilo. they can be in difficult moments, but they're able to have peace. Pero ¿qué pasa cuando a nosotros se nos va la paz? Ya no dejamos de amar a la gente, ya no tenemos fe, ya no somos bondadosos. What happens in that moment when we no longer have peace, we no longer are kind, we no longer have self-control? Es posiblemente, quizás nunca estuvimos conectados a la vid. It is possible that we were really actually never connected to the true O vine. posiblemente ya nos desconectamos como sucede muchas veces. Or it's possibly that we have already disconnected ourselves from the vine. Jesús se refería que tenemos que llevar esos frutos. Jesus was referring to the fact that we need to carry that fruit. Es un fruto que Él produce en nosotros, It is a fruit that He produces within us. porque Él lo dijo así, Because He said el this. que está en mí It says, the one that is within me, y yo en Él, and I am in Him, este llevará mucho fruto, then this one will bear a lot of fruit. mucho fruto. A lot of fruit. ¿Cuántos quieren tener ese fruto? How many of you want to have all that ¿Cuántos fruit? ya tienen ese fruto? How many of you have that fruit already? ¿Cuántos quieren tener ese fruto a cantidades? How many want to bear a lot of fruit? Porque la Biblia no dice, bueno, un poquito de fruto. Because the Bible doesn't say that you'll have a little bit of fruit. Dice mucho But it fruto. says that you will have a lot of fruit. Mucho fruto que Dios produce en nosotros. A lot of fruit that God produces within us. No es que nosotros produzcamos ese fruto. It is not that we are producing that fruit. Ese fruto lo produce Dios en But nosotros. God within us produces that fruit. Y dice, llevarán mucho fruto. And it says you will bear a lot of fruit. Pero una vez más, But one more time, debemos de estar conectados a la vid verdadera. we need to be connected to the true vine. Pero yo creo que Dios hoy nos está retando, But I believe today that God is challenging us. porque el cristiano debe de dar esos frutos. Because us as Christian believers need to give that fruit. Tiene que mostrar esos frutos a los demás, We need to be able to show that fruit to others. porque de lo contrario estamos muertos como esta rama. Because if not, on the contrary, we're dead as this branch. Como esta rama seca sin hojas. With this branch that has no leaves. Y a veces tratamos de aparentar que somos creyentes y buenos creyentes. Sometimes we pretend that we are good believers and we're faithful Christians. Y aprendemos toda esa jerga que se habla dentro de las iglesias. And we learn all that gibberish that we speak in our churches. Pastor, ¿cómo está? Bendecido, hermano. And we say, Pastor, how are you? And the person will answer, great, I am so good. En victoria, varón. And they say, Victoria. oh, I am in victory, brother. I am just so Y great today. posiblemente está más seco que esta rama. And they're probably dry as this branch ¿Por qué? right here. Ahora, dígame por qué. So then tell me, church, why does this Porque happen? se desconectó de la vid. Because they disconnected from the true vine. Y a veces solamente somos ese ruido, ¿no? Dice, oh, aleluya. And we're only that noise, hallelujah, praise God. Porque el otro punto sería Because the other point would be estar desconectados, to be disconnected. no se produce nada. Nothing will then be produced. Cuando nosotros estamos desconectados de la vid verdadera, When we are disconnected from the true vine, no hay producción, there is no production. no hay frutos. There is no fruit.
Jesús dijo en el capítulo 5 y versículo 4, Jesus said in Es- the book of John, chapter 15, verse 4, estad en mí y yo en vosotros. Como el pámpano no puede llevar fruto por sí mismo si no estuviere en la vid, así vosotros si no estuviereis en mí. remain in me and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Y en el versículo 6, And then on verse 6 of chapter Dice, 15, it reads, el que en mí no estuviere, este será echado fuera como mal pámpano y se secará y los recogen y los echan al fuego y arde. if anyone does not remain in me, he is like a branch that is thrown away and he is broken down from the branches, and then they are all picked up, thrown into the fire, and burned. ¿Qué pasa cuando estamos desconectados de Dios? So then what happens when we're disconnected from God? No hay frutos. There is no fruit. Pero cuando estamos conectados con Dios, But when we are connected to God, hay fruto. there's fruit. Dígale a su vecino, Come on, tell your neighbor. no te desconectes de Dios. Don't disconnect yourself from God. No te desconectes de Dios. Come on, say, don't disconnect yourself from Porque si te God. desconectas de Dios, Because if you disconnect yourself from God, te van a tomar they're going to take you y te van a tirar. and they're going to throw you into the furnace. Simple y sencillo. That's simple. That's true. It's simple. Sencillo, hermano. It is so simple. Jesús le estaba hablando a sus discípulos Jesus was speaking to his disciples, y les estaba dando su mejor discurso. and he was just giving their best speech ever. Jesús sabía el fin que le tocaba ya He knew the time had come. y les dio ese consejo. Miren, mis queridos amigos, And he said, beloved friends of mine, si ustedes quieren tener mucho fruto, if you want to bear a lot of fruit, vivan conectados en mí. you need to be connected to me then. Y ese es el mismo mensaje para hoy en este tiempo. And that is the same message for now. Si nosotros queremos frutos, If we want fruit, no hay otra manera, there is no other way. no hay otra forma. There is no other way. Tenemos que estar conectados a Dios. We need to be connected to God. Porque cuando no hay conexión con Dios, Because when there is no connection to God, no producimos nada. there is no production of ¿Y anything. sabe cómo será nuestra vida? And you know how our life would be? Cuando no hay conexión con Dios, When nuestra there vida is es vacía. no connection with God, our life is empty. Nuestra vida se vuelve una vida religiosa. Our life turns into a religious type of life. Solamente religión. It's just a religion. Una vida sin deseo, sin ánimo. A life with no desire. Cuando en nuestra vida existe esa desconexión, When that disconnection exists, comenzamos a morir lentamente. we start to die really slow. ¿Usted ha visto esa gente que comienza a morir lentamente en su vida espiritual? Have you seen those people die in their spiritual life really slowly? Un pequeño problema lo comenzó a debilitar. A small problem just started to weaken them. Lo comenzó a llevar a que sus hojas comenzaran a marchitarse. They start to see that their leaves are starting to fall. Y comenzó a irse secando. And he or she started to dry up. Porque eso es lo que pasa en nuestra vida espiritual. Because this is exactly what happens in our spiritual life. Cuando no tenemos esa conexión con Dios, comenzamos a morir lentamente. When we have that connection, this connection with God, we start to die really slow. ¿Y qué es lo que dice la gente cuando comienza a morir lentamente? And you know what people say when they start to die? Ya no siento deseo de ir a la iglesia. Oh, I no longer have the desire to go to church. No tengo ánimos de ir hoy este día. Oh, I'm not motivated to go to church Eso today. es porque existe ya una desconexión. That's because a disconnection already Pero el que exists. está conectado a la vid, But the person that's connected to the true él vine, pregunta, pastor, ¿y cuándo son los estudios de la Biblia? they ask, Pastor, I'm so hungry for God. When do we study the Bible?
pastor, ¿cuándo es la próxima reunión? Porque yo quiero estar ahí en primera fila y en primera banca. They'll say, Pastor, when is the next meeting? I want to sit right in the front. I want to be there. Porque esa persona tiene esos frutos, tiene ese gozo, tiene esa paz, tiene esa tranquilidad. Because the person has the fruit, they have the desire, they want more and Pero more. cuando está desconectado, But when that person's disconnected, comenzamos a ver la gente que comienza a separarse de la iglesia. then we start to see the people separate Comienza a from the separarse church. de la gente. They start to separate from the people. Y usted sabe que cuando la persona comienza a separarse de un grupo que nosotros llamamos iglesia, And when we go ahead and separate from the group that we have it as a church, la gente comienza a morir then the people start to die, espiritualmente. spiritually speaking. Yo no sé si usted ha conocido personas así. I don't know if you ever met someone in that pastor, way. yo no necesito la iglesia para estar conectado con Dios. Oh, no, Pastor, I don't need the church to be connected to God. ¿Ok? ¿Está bien? Fine then. Sure. Pero la realidad dice otra cosa. But the truth says something else. Porque la gente que cuando comienza a separarse de la gente con la cual a veces tiene que pelear, Because the people, when they start to separate with the group of people that they actually argue or have little fights with, con la gente que a veces tiene que compartir cosas interesantes en la vida cristiana, when you start to separate from that group where you shared common things, comenzamos a crecer. then we start to grow. ¿Sabe cuál ha sido la experiencia mía en tener estos años de ser pastor? You know my experience as a pastor for these years that have passed. Que he visto gente I have seen people que se separaron de la iglesia that separated themselves from the church. y al separarse de la iglesia, And when they separated themselves from the church, paulatinamente comienzan a separarse de Dios. at the same moment they are separating from God. Y los he encontrado a los años And I have found them a couple years later. y les he preguntado, And I have asked them. ¿cómo está tu vida con Dios? And I said, how's your life now with the Lord? Y recibo esa respuesta triste, And I received that sad news. me alejé de Dios. Oh, I separated myself from God. Perdí mi relación con Dios. I lost my relationship with God. ¿Y qué estás haciendo hoy? So then what are you doing now? Nada. And they say, nothing. ¿Cómo estás viviendo tu vida? So and then I ask, how are you living your life? Muy mal, pastor. Very bad, Pastor. Muy mal. Very bad, Pastor. Me abandonó mi familia. My family has abandoned me. Perdí a mis hijos. I lost my children. Mira, no tengo donde vivir hoy. Oh, I have nowhere to go, where to live. ¿Qué razón? Why is that reason? Cuando la gente comienza a separarse de una congregación, When people start to separate from a congregation, paulatinamente comienza también a separarse de Dios. at the same time they're separating themselves from God. ¿Qué haríamos si nosotros nos quitáramos la mano y decir, bueno, me la voy a quitar hoy, llega a su casa, no lo haga, ok? You know what would happen if you decide to go Pero ahead agarra- and chop your hand off or take your Pero hand agarra off? el mejor cuchillo cortador de carne Let's say you go ahead and get the best knife that you have at home to cut meat. y dice, le voy a mostrar al pastor que esta mano puede vivir separada de mi cuerpo. And you say, now I'm going to show the pastor that my hand could live without being connected to my entire body. No me lo muestre. Don't show me, please. Don't prove No that lo to haga, me. por favor, Please don't prove that to me. porque se le va a morir esa mano. Because your hand's going to die. ¿Qué pasa, hermano, si usted se corta la mano y la guarda en el freezer? Ahí What would frisada? happen if you take off your hand and put it away in the freezer? El otro año la voy a sacar y me la voy a poner, pastor. And you say, next year I'm going to take it out from the freezer and put it back Se in my le va a body. arruinar, ya no va a servir. Your hand will no longer be Y good. es exactamente lo que sucede con nuestra vida. And it's exactly what happens with our lives. Cuando nuestra mano es separada del cuerpo, When our hand is separated from the body, se muere. it Le dies. comienzan a salir gusanos ahí, ¿va? Then Ah, little worms asqueroso. and dead things start to grow. Comienza a ponerse morada, comienza a inflamarse hasta explota. It starts to get purple bueno. and inflamed and explodes. Y comienza a oler mal. And it starts to produce a bad odor. Eso es exactamente la vida de un cristiano. And that's exactly the life of a Christian Cuando se believer. separa When you de separate la iglesia from the church, y comienza a separarse paulatinamente de Dios. and at the same time you start to separate from God. Y ahí tenemos esa frase nosotros, es que se enfrió el hermano. And then we have the phrase, oh, the brother's just cold. Y el hermano, como dicen, se enfrió, dicen, está más helado que un... And you say, oh, the brother's just cold. He's just cold as a
El otro dice, es que por culpa del pastor que no predicaba bien. And then someone else will say, woe, it's the pastor's fault because he didn't preach the word. Yo no quiero que digan de mí por culpa del pastor porque no predicaba bien. No nos dijo que si nos separamos de ahí no iba a pasar nada. So I don't want you to tell me that I, as a pastor, did not preach well. So I'm telling you, if you separate, you're gonna go ahead and die. Por eso en esta tarde le digo, no se separe de la vid verdadera. So I am telling you today, do not separate from the true Porque vine. cuando nos separamos de la vid verdadera, Because when we separate ourselves from the true vine, nos ponemos secos, sin hojas, sin frutos. we become dry with no leaves, with no fruit. No hay nada en nosotros. There is nothing within us. Comienza a irse el gozo, comienza a irse la paz. So then the joy and the peace starts to leave. Porque no hay esa conexión con Dios. Because we no longer have that connection with Y God. comenzamos a experimentar esa vida religiosa solamente. And we start to experiment the religious life only. Hay gente que ha pasado 40, 50 años en una iglesia viviendo una vida religiosa. There's people that have been in a church for 30 years or more, just living in a religious type of life. El cristianismo no es una religión. Christian living is not a religion. El cristianismo es estar conectados con Dios. Christians are to be subjected and together with God. No es tener una vida religiosa simplemente. It is not just to have a religious life. Necesitamos esa conexión con Dios. You need that connection with God. Día tras día. Day in and day No out. solamente los domingos, los fines de semana. Not just on Sundays or on the weekends. Todos los días necesitamos estar conectados con Dios. Every day we need to be connected to God. Pero ¿sabe cuál es el problema de hoy día de la iglesia cristiana? But you know what the problem of the Christian church is now? De nosotros en este tiempo, Of us at this time, que our no le time, dedicamos tiempo a Dios. that we do not dedicate time to the Lord. Le dedicamos más tiempo a las cosas del mundo. We dedicate more time to the things of the world. Nos queremos hacer ricos de la noche a la We mañana. want to be rich from one day to the other. Y nos comenzamos a meter en muchas cosas que nos comienzan a desconectar de Dios. And we start to get involved in many things that separate us from God. Yo no le estoy diciendo, hermano, el pastor está diciendo que tengo que vivir pobremente. No, no, no. Si usted puede hacer sus millones que quiera. No, I'm not saying that, oh, pastor's saying I have to live poor. No, if you want to make your millions, that's fine. That's okay. Lo que yo estoy tratando de decirle en esta tarde, But what I am trying to tell you this afternoon, haga sus millones, go ahead and make your millions. pero no se desconecte de la vida But do verdadera. not disconnect from the true Manténgase vine. conectado a la vida verdadera. You need to stay connected to the true vine. Eso nos va a dar frutos. Because that is going to give us fruit. Y esos son los frutos que habla la carta a los Gálatas. And those are the fruits that the letter to Galatians speaks about. Ese es el problema de mucha gente hoy día. That is the problem of so many people today. Muchas cosas nos comienzan a desconectar, no solamente el deseo de tener dinero. Now, so many things start to disconnect us from God. Not only the desire to make money, La tecnología fácilmente nos está desconectando de Dios. but technology simply really fast is disconnecting us from God. No me levante la mano. ¿Cuántos de ustedes pasan 5 horas en Facebook? Don't raise your hand, but how many of you spend at least 5 hours on No, Facebook pastor, yo no he daily? llegado a Facebook. No, Pastor, I Bueno, don't have pero tiene Facebook. una televisión, ¿cómo se llama? Una televisión plasma ahí. No, ya ni plasma, hoy son LED, ultra No, high definition. You're like, oh no, I don't have that, but you have a big screen TV in your house. Y se la pasa 12 horas diaria ahí viendo televisión. And you spend about 12 hours right there in front of your television set. Yo no estoy diciendo, pastor, ya no veo ver televisión. No, vea televisión. I'm not saying you shouldn't watch TV. Yes, go ahead Pero and watch vea TV. las cosas que le van a edificar. But watch things that are going to go ahead and build you up. No se ponga a ver ahí ¿cómo se llama? El mexicano, ¿cómo se llama? ¿Qué? ¿Lo viste? Yo lo vi una vez. I don't want you to see this comedy show. Dice que el pastor tan santo que vino hoy. And you're like, oh, Pastor, today he's really acting really No, si holy también tengo que today. andar conectado con la onda que vive la gente. But I also need to be connected with the wave things that people are watching, knowing what people are doing. ¿Usted qué? ¿A dónde cree que vivo? ¿En el cielo? No. Where do you think? I live in heaven? I don't live in heaven. I ¿A live dónde here on usted vive earth. también? Where you live, I live also. Pero le voy a decir una cosa. But I'm going to tell you one thing. Trato I try. de ver cosas que me van a edificar. Try to see things that are going to build me up. Si usted quiere, tírese todos los programas de Discovery Channel. Dele. If you want to watch Discovery Channel all day, that's great. Le va a enseñar muchas cosas. They're going to teach you so many great things. Por ejemplo, yo he aprendido que aquí en Estados Unidos tenemos un mega, ¿cómo le llaman?
volcán. I've preocupa. got to discover in the channel that we have a mega big, huge Ay. volcano. Yo hace unos años atrás yo no sabía, yo creí que solamente allá en Izalco, allá en San Vicente habían volcanes. I thought only in some other countries there was No, volcanoes. pero aquí en los Estados Unidos tenemos uno que si explota nos fuimos todos. Then we have a big, large one that if it ever explodes, we're going to go ahead. If it ever erupts, we're going to go ahead and Eso be lo aprendí destroyed. ahí. I learned that in Y hay Discovery otros Channel. canales que le ayudan. There's other channels that can help you. Pero no gastemos tiempo para desconectarnos de Dios en ver cosas que no nos van a servir. But don't spend time in watching things that are going to disconnect you from God. Y la mayoría, muchas veces de nosotros, a veces vemos cosas que no nos sirven. And many of us will see things that do not edify us or build us up. Comenzamos a ver muchas cosas que no nos van a servir en la vida. And we start to see so many things that are not Y going to eso- help us in life. Y eso nos comienza a desconectar de Dios. And that starts to disconnect us from God. Si no, vea usted la prueba. If not, go ahead and make the test. Vea a los adolescentes hoy en este tiempo. Oh no, let me show it to you. Let me prove it to you. The teenagers. Totalmente desconectados de usted. Oh, your teenagers are totally disconnected from you. Mire, entran a la iglesia. The teenagers enter the church. ¡Hey, hey, hey! They're like, hey, and they're on their phone. ¡Hora del servicio! And they're like, it's time for the service. And they're still looking in their phone. Ya estamos cantando y ellos están ahí. And we already started singing and worshiping, and they're still working on their phones. Predica el pastor y ya todavía están ahí. And the pastor started to preach, and they're still working on their phones. Se desconectaron de todo. They are totally disconnected from everything. Tenemos hoy una generación desconectada. And we have a generation that's totally disconnected. Pero si hablamos de la vida espiritual de But mucha gente, we talk about the spiritual life of many people. también desconectada de Dios. They're so disconnected from Hay God. muchas cosas que nos pueden ir desconectando de Dios. There's Muchas. so many things that could disconnect us from God. Muchas situaciones que nos pueden ir sacando esa conexión que tenemos con Dios. They could have many things that are disconnecting us from God. Pero la gran pregunta es, But the great big question is, ¿cómo permanecemos conectados a Dios? so then how do we stay connected to God? ¿Cómo nosotros podemos mantener esa conexión con Dios día a día? So how can we connect and stay connected to God day Y ahí le va day la out? primera. Pueden ser varias. So here's a couple of them. Here's the first one. La oración, Prayer. orar todos los días. You need to pray every day. Cada vez que usted se levante o cuando se acueste o al medio del día, usted ore y diga, Señor, Every time you perdóname. get up, every time during the Hablar middle con of the Dios. day, pray. Hablar con Dios continuamente. You need to speak to God in a continuous basis. En nuestros cantos espirituales. We need to sing the spiritual songs. Cómprese una ahí si le voy a aconsejar un iPhone para que escuche los cantos espirituales. So now I'm going to give you the advice. Buy yourself an iPhone and listen to Christian songs. Cómprese su tableta y métale, bájele ahí los cantos espirituales. Ahí Buy- anda escuchando usted. Buy your Eh, tablet and listen to Christian songs. Pero nosotros podemos estar conectados con Dios a través de los cantos. But we can be connected Eso es to lo que dice God la through Biblia. the Christian songs. Con cantos espirituales. With Christian true songs. A través de la lectura de la Biblia. And another one will be to the A scriptures, the través de la reading. meditación en Dios. Through the fact that we can meditate in Muchas God. maneras que nosotros podemos utilizar para mantener esa conexión con nuestro Dios. Many ways that we can use to give ourselves that motivation to stay connected to God. Hay muchas formas que nos pueden ayudar a seguir conectados, como otra de ellas es la iglesia, hermanos. Another way that keeps us connected is here, the church. La iglesia nos ayuda a mantenernos conectados con Dios. The church helps us to maintain ourselves connected to God. Escúcheme bien esto lo que le voy a decir. Listen to this, what I'm going to go ahead and share with you today. La iglesia no salva a nadie. The church does not save anyone. El hecho que usted venga cada domingo a la iglesia no quiere decir que la iglesia lo va a salvar. The fact that you come to church every Sunday doesn't mean that that's going to save you. La iglesia no le va a educar a sus hijos. The church is not going to educate your children. La iglesia va a servir como un comodín para lo que usted hace en su casa. The church is going to go ahead and serve
to be able to help you with what you teach your La kids iglesia, at la home iglesia va a already. ser un soporte para usted, The church is going to be a support for you para que usted se mantenga conectado con Dios, so you could stay connected with para God, que su familia pueda mantener esa conexión con Dios. so your family could stay connected to God. Pero la iglesia no puede resolver muchas problemáticas suyas. But the church cannot resolve so many problems of your personal life. Simplemente nos va a ayudar a mantener esa conexión con The Dios. church is going to help us maintain the connection with God. Pero ¿sabe cuál ha sido nuestra problemática? But you know what our problem has been? Es que muchas veces nosotros hemos cerrado la motivación We have shut down our motivation que nos mantiene conectados con Dios. that keeps us motivated and connected to Como por God. ejemplo el eso de decir, ya no quiero ir a la iglesia, The- nunca más. The fact that we say, I don't want to go to church ever Y again. comenzamos a perder esa motivación. And we start to lose that motivation. ¿Y qué es lo que fundamentalmente Dios está diciendo para nosotros? And what is the true fundamental that God is telling us? ¿Qué es lo que Dios está tratando de que cada día nosotros vayamos creciendo en muchas áreas? And God wants us to be able to grow in so many areas. El hecho de estar conectados a Dios. He's saying that we need to be connected to God. Eso es importante, mis queridos hermanos. That is so important, brothers and sisters. Desconectados de Él, somos como la rama seca. If we're disconnected from Him, we're like the branch that Sin is dried frutos. up with no ¿Y fruits. sabe lo que Dios está buscando en nosotros? And you know what God is looking within us? Fruto. He's looking within us to find fruit. Y Él dice, ¿quién tendrá ese fruto? And He's saying, who could possibly have that fruit? Y dice, solamente veo religiosidad, And you're like, all I see is religious people. pero no hay fruto. But there's no fruit. Esa es la condición de la iglesia en este tiempo. That is the condition of the church now. No hay mucho fruto. There isn't a lot of fruit. No tiene que ver con cuántos salvo, cuántos discípulos tengo. It has nothing to do with the amount of disciples that I have. Lo que la Biblia me está diciendo What the Bible is telling me, son los frutos del Espíritu it's the fruit of the Spirit que Él produce en nosotros. that He produces within Y us, nosotros tenemos que and that we need to be able mostrarlo. to show to others. Amor, Love, paz, peace, paciencia, patience, mansedumbre, benevolence, benignidad, gozo. goodness, joy. Ese es el fruto que Dios está buscando en That nosotros. is the fruit that God is looking in us. Pero ¿cómo cuesta But how hard it is encontrar ese fruto? Oye? to be able to find the ¿Por fruit. qué? Why? Una vez más, One more time. desconectados, Because if you're disconnected, no hay fruto. there's no fruit. Eso dice la Biblia. That's what the Bible says. Conectados, If you're connected to Him, hay fruto. there's fruit. Y desconectados, And if you're disconnected from ¿Qué Him, hay? then what is there? no hay nada. There's nothing. Qué importante, hermanos, How important it is para nosotros for us vivir conectados a Dios. to live connected to God. Qué importante. How important it is. Así que yo le animo So I encourage you, que si se ha desconectado de Dios, if you have disconnected yourself from God, vuélvase a conectar. you need to connect to Him Vuélvase a again. activar en Dios. You need to activate yourself Porque de again. lo contrario, Because totally the va a haber contrary, un resultado negativo. there's going to be a negative result. ¿Y qué es lo que entonces debemos de hacer? So then what do we need to do? Número uno, Number one, hagamos lo que Jesús dice. we need to do what Jesus told us to do. Hagamos lo que Jesús nos está diciendo que tenemos que hacer. Do what Jesus is telling us to do. Él dice que sigamos sus mandamientos. He Ahí lo says, dice. follow my commandments. Si permanecemos en sus mandamientos, If you stay in His commandments, también tenemos que amar como Jesús ama. He says, we also need to love the way that Jesus loved us. Y dice, este es mi mandamiento. This is my great commandment. En el versículo 12, And it says on verse 12 of John 15, dice, este es mi mandamiento, this is my command, que os améis unos a otros, that you love each other. como yo os he amado. I have loved you. Tenemos que amar We need to love como Jesús ama. like Jesus loved us. ¿Cómo es que ama Jesús? How does Jesus love? Un amor A love sin esperar nada que me dé. without waiting to have anything in exchange. Pero ¿sabe cuál es la tendencia de mucha gente? But you know what the tendency of many people is? Yo hago esto por ti, pero ¿qué me vas a dar? Oh, I am doing this for you, but what are you going to give me back?
Yo puedo hacer esto por ti, pero ¿cuál va a ser el resultado? ¿Me vas a dar algo? Oh, I'm going to do this for you, pagar. but what's going to be the result? Are you going to give something to me? Ese no es el amor como amó Jesús. That is not the love that Jesus showed us. Ese no es el amor que nos habla la Biblia. That is not the love that the Bible teaches us. El amor de Dios God's love. es un amor desinteresado. It's a love that has no interest. No espera recibir recompensa a It doesn't cambio. expect to receive a reward in exchange of Así that que es love. bien importante estas dos cositas. So these two things are so important. Hagamos lo que Jesús dice que tenemos que hacer We need to do what Jesus told us to do, y amemos como Jesús ama. and we need to love the way that Jesus loves.